yn ardran y Merlod Mynydd Cymreig. Mae'n debyg bod yna penderfyniad wedi cael ei wneud. 2-4 dim sydd wedi cael ei dynnu fewn yn gyntaf yn y dosbarth i'r Caseg Gwagion dros 8 mlwydd oed. Dwi'n siŵr o wyn, gaseg da geil yw hon. Mae hynny'n gywir, da geil. Y del yw'r gaseg yma. Tamara Davies Belc yw'r perchenog. Y tad wedyn 3B birthday boy ar fam da geil Athena. Yn ail wedyn, Adrian Bowen gyda Glyn Coch Katie. Ffefryn personol, David, os ti'n sôn yn gynharach? Wedi bod yn byw efo ni am ryw 5 mlynedd wan. Oedd yn neithi yn ffodus iawn ac yn ddiolchgar iawn i Alan a Jan i gael benthyg hi i ddechrau'r frydfa. Mae gen i ddiddordeb yn yr adran A ac wedi dychwelyd y flwyddyn yma nôl i Glyn Coch. Wel, bosib hwnna siawns fydd na newidiad cyn y diwedd a fyddwn ni'n gweld y gaseg Glyn Coch yn codi i'r brig. Idyllic a Filon yw'r un sy'n drydydd ar hyn o bryd. Y tad idyllic entrepreneur a'r fam idyllic Gwenefyr yw'r fam. Barchnogaeth Marie Williams o Landinam a Ryan y mab sydd yn ar ddangos. Ac dwi'n falch dros nhw achos mae Ryan a Marie yn frwdfrydig iawn. Mae gen nhw diddordeb mawr yn yr adran A ac Ryan a dipyn o diddordeb yn y magu hefyd. Ond caseg da geil sydd ar y brig ar hyn o bryd, da geil y del. Ond dwi ddim ar ben eto. Bosib gwelwn ni ambell i newidiad cyn y diwedd. Arad Betty wedyn yw'r un sy'n bedwerydd ar hyn o bryd eiddo i y deulu Thomases. Tad wedyn Glanwood Charles ar fam Arad Tara. A hi wedi symud yn dda hefyd, Arad Betty heddiw. Ydy, mae hynny'n wir. A dwi'n meddwl wedyn mae'r gaseg Waxwing sydd un tu ôl iddi. Waxwing Raspberry Ripple. Owen, dyn ni'n gweld y rhai sydd ar y brig ar hyn o bryd, ond faint o dasg ydi o i gosod reit i'r gwylod? Y rhai sydd is lawr y llinell? Ie, mae gyda nawr yn tynnu nhw fewn yn dwi, felly fel mae'r cylch yn mynd yn llai y rhai sy'n cerdded o amgylch, mae'r swydd yn mynd yn haws wedyn yn dwi. Gyda'r gosod wedyn yn amlwg, gyda'r rhes flan wyt ti'n cael rhiban i'r 6 cyntaf, ac wedyn mae'r rhiban arbennig wedyn yn cael ei rhoi i'r gweddill yn y rhes gyntaf. Gyda'r ail res, y trydydd res, does yna ddim rhibanau'n cael ei rhoi, felly o bosib bod hi ddim mor bwysig gyda'r trefn, ond byddwn i'n gweud bod hi'n haws i rhoi nhw yn eu trefn oherwydd mae'r cylch yn mynd yn llai gyda'r cyfle yn cerdded o amgylch. Dyna'r olygfa o'r blwch sylwebu. Merlod Mynydd Cymreig a'r Caseg Gwagion dros 8 mlwydd oed. A Kitty Bodley, y beirniad, yn y het mawr ar plu sydd wrthi. Mae wedi tynnu nhw fewn ac mae wedi gofyn i'r rhai yn y sefydliad cyntaf sefyll ar ei ochr fe bod e'n gallu cymharu nhw. A bod yr eisteddle hefyd yn cael gweld y Caseg yma yn gyntaf. Ie, da geil y del sydd ar y brig ar hyn o bryd. Tamara Davies Belc yw'r perchenog. Hi sydd ar y brig, a ni'n gweld Kitty'n gwneud hyn yn aml, ni'n gweld hi'n gwneud hyn ddo hefyd. Dwi'n meddwl bod hi'n hapus gyda'r gosodiad hynny. Nes i gweld hi yn rhoi'r nod i'r steward. A David, mae'r het wedi diosg hefyd, Edwin Prosser, y steward wrth gwrs. Felly dyma ni'r enillydd, da geil y del, Tamara Davies Belc, y tad 3B, birthday boy ar fam, da geil Athena. A teip neis o gaseg. Dwi'n licio hon. Ie, mae hynny'n wir, yn debyg iawn i'r gaseg nath ennill y dosbarth, cynharach hefyd y gaseg Hope. Brydfa da geil wrth gwrs wedi cael lot o lwyddiant yn y sioe frenhinol ar hyd y blynydde. Ni'n gweld nhw'n ennill yma yn reit aml. A diwrnod da geil yw i eleni eto gyda da geil y del. Dyna Ryan Davies yn drydydd yn y dosbarth. Wel, y foment holl bwysig, y llun, i gyfnodi'r diwrnod arbennig yma i'r gaseg da geil y del. Bwysig bod y llun yn un da, oherwydd y llun hynny fydd yn atgoffa o'r diwrnod.
Ond fel ti'n sôn, y gaseg yma'n gaseg deiniadol tu hwnt. Mae'n debyg iawn i'r gaseg wnaethon ni gweld gynnau, a mae'n symud yn reit dda hefyd, fel gwelwn ni yn y man. Enillydd y dosbarth i'r Caseg Gweigion dros 8 mlwydd oed yn adran y Merlod Mynydd Cymreig. Dyma Gael y Del, dan bechnogaeth Tamara Davies Belg. Well, Victoria Burton, Royal Welshman 2025. Your face looks completely shell-shocked. I've never ever run the Royal Welsh before. Well, you have now. I have now, but I can't take any credit. Her owners have done all the work, and I've just stood on the end of the rope. And I believe she's unbeaten. She is unbeaten, yeah, so I had a bit of pressure on me today. Well, you rose to the occasion and you shone, as did the pony. Many congratulations. I know you're quite keen to get her out and get her freshed up again for the championship. Good luck later on at Llongyfarchiadau Mawr. Very much, thank you.